Tu ne te souviens pas être venu ici. Tu sais seulement que tu es arrivé. Le sol sous tes pieds n'est pas de la terre, mais un terreau doux et sombre qui cède avec un soupir, comme un tissu vivant. Il n'y a pas de vent. L'air est immobile et lourd du parfum de la terre humide, de cuivre et d'autres choses, une légère douceur florale qui s'accroche au fond de ta gorge. Tu te tiens au bord d'un jardin, mais la lumière ici est anormale. Elle ne vient pas d'un soleil, mais semble émaner du sol lui-même, une luminescence biologique et faible qui plonge tout dans un crépuscule perpétuel, tiède comme le sang. Et devant toi, s'élevant de la terre sombre, se trouvent les plantes. Tu vois un treillis tressé dans ce qui ressemble à de l'os, et des vignes y grimpent, mais ce ne sont pas des lierres. Elles sont épaisses, bleues et rouges, entrelacées comme les grands vaisseaux d'un corps. Et tandis que tu observes, tu vois une pulsation lente et rythmée parcourir leur longueur. Une seule goutte parfaite et cramoisie tombe d'une feuille en forme de main humaine, atterrissant sur le sol sombre avec un son trop faible pour être entendu, et pourtant tu le sens résonner au plus profond de tes os. Ceci est le jardin de la botanique anatomique. Ici, la vie n'est pas cultivée comme une métaphore, mais comme un fait. Tu fais un pas en avant. À ta gauche, un buisson bas et tentaculaire déploie son feuillage. Les feuilles sont du violet profond et contusionnées d'un foie sain, leur surface scintillant d'une étrange rosée. À côté, une fleur blanche et délicate pend d'une tige fine, ses pétales translucides et disposés selon la complexité stratifiée et indubitable d'un œil humain. Son centre, la pupille, est une mare d'un noir absolu qui semble boire la lumière déjà faible. Tu ressens la sensation distincte et troublante qu'elle observe ton approche. Tu détournes le regard et tes yeux se posent sur une silhouette au loin. Un jardinier. Il est agenouillé, le dos tourné, s'occupant d'une petite parcelle bien ordonnée. Ses mouvements sont lents, délibérés, empreints d'une révérence absolue. Il s'occupe d'un parterre de ce qui ressemble à de petites fleurs roses et charnues, regroupées sur une tige épaisse et ramifiée. Ce sont des fleurs poumons, et à chaque lente pulsation de la terre, elles semblent se gonfler et se dégonfler d'une fraction de centimètre, respirant au rythme silencieux du jardin. Le jardinier tend une main noueuse, tachée de terre. Il ne tient pas d'arrosoir. Dans son autre main se trouve une petite truelle en argent, son bord affûté avec une précision redoutable. Il touche doucement la surface charnue de l'une des fleurs avec la pointe de la truelle. Elle recule légèrement et une seule gouttelette rouge rubis perle, identique à celle que tu as vue tomber de la vigne vaine. Le jardinier approche son pouce de la goutte, la recueillant, puis la frotte doucement dans la terre à la base de la plante. Un rituel, un nourrissage, un acte de communion que tu ne comprends pas. Ceci est la loi du jardin. Pour cultiver, tu dois donner. Tu ressens une envie soudaine de faire demi-tour, de trouver le chemin qui t'a mené à cet endroit impossible. Mais il n'y a pas de chemin derrière toi. Il n'y a que plus de jardin, s'étendant jusqu'à un horizon sombre et palpitant. Tu fais partie de ce paysage maintenant. Ton regard dépasse le jardinier agenouillé pour se poser sur une autre silhouette, plus loin dans la rangée. Celle-ci ne bouge pas. Elle n'est pas agenouillée. Elle se tient debout, légèrement voûtée, un épouvantail fait de mémoire et de poussière. Ses vêtements sont en lambeaux, sa forme est fragile. En te concentrant, tu vois qu'une grande partie de son torse a tout simplement disparu. À la place se trouve une cavité creuse, remplie de terre sèche, grise et friable, et d'écosses flétries et desséchées de ce qui aurait pu être des fleurs poumons, maintenant impossible à distinguer de la cendre. Le flétri, un monument à une récolte ratée. Un frisson, profond et ancien, te traverse. Tu comprends, avec une certitude qui ne nécessite aucune réflexion, que c'est la conséquence. Voilà ce qui arrive quand un jardinier échoue avec sa parcelle, quand le jardin en lui meurt. Le premier jardinier, celui qui s'occupe de ces fleurs qui respirent, a terminé son travail. Il se lève lentement, ses articulations craquant comme du vieux bois, et puis
il se retourne. Son visage est une carte routière de rides, ses yeux de la couleur d'un crépuscule fané. Ils ne sont pas surpris de te voir. Il n'y a ni alarme, ni curiosité. Il n'y a qu'une reconnaissance profonde, hélas. Ses yeux croisent les tiens à travers les rangées palpitantes. Il te connaît, il t'attendait. Il lève une main, non pas pour saluer, mais dans un simple geste de reconnaissance, un accueil. Puis il se retourne et s'éloigne lentement, disparaissant entre de hautes tiges de roseaux rachidiens qui frémissent à son passage. Ce regard a brisé ta passivité. Tu n'es pas un observateur, tu es un invité attendu, et avec cette prise de conscience, quelque chose en toi change, une nouvelle sensation, une oppression dans ta propre poitrine. Tu essaies de prendre une profonde inspiration, de remplir tes poumons de l'air cuivré et floral, mais tu ne peux pas. Le souffle se bloque à mi-chemin, un halètement douloureux et superficiel. L'air qui était autrefois épais et vital semble maintenant mince, inutile, un vide contre tes poumons affamés. La panique, froide et vive, te transperce. La sensation n'est pas imaginaire, c'est une vérité physique, quelque chose ne va pas. Tu commences à marcher, plus vite maintenant, tes mouvements n'étant plus prudents mais guidés par un désespoir naissant. Tu bouscules des buissons denses de haricots rénaux, chacun étant une réplique parfaite et sanglante. Tu trébuches à travers des parterres de courges estomacs, pâles et ondulantes sur le sol. Tu vois tout, l'écosystème vibrant et terrifiant du soi, mis à nu dans la terre. Mais tu ne cherches plus de merveille, tu cherches un symptôme. Ta respiration vient par saccades plus courtes et plus vives. Une douleur sourde commence à se répandre dans ton dos, juste sous tes omoplates. Tu presses une main contre ta poitrine et sous ta chemise, tu le sens. Une fraîcheur étrange et creuse, là où il devrait y avoir de la chaleur. Un faible bruissement de papier, là où devrait se trouver le battement solide et rassurant de ta propre vie. Le jardin semble répondre à ta panique. La pulsation ambiante du sol s'accélère, s'accordant au rythme frénétique de ton propre cœur. Les plantes que tu croises semblent plus saines, plus vibrantes, leurs couleurs s'intensifiant, leurs pulsations plus fortes, comme pour se moquer du vide grandissant en toi. Tu vois un jardinier pleurer doucement en arrosant une parcelle d'orchidées lacrymales avec son propre chagrin. Tu en vois un autre fredonner une mélodie sans air à un bosquet de lys larynx, leurs pétales en cordes vocales tremblant au son. Ils sont tous si absorbés par leur propre culture, leur propre survie. Et puis tu le vois, loin des sentiers principaux, dans un coin oublié enveloppé d'ombre, se trouve une petite parcelle de terre négligée. Elle est étouffée par des mauvaises herbes pâles et épineuses qui semblent se nourrir de la décomposition. Et là, au centre, presque consumé par le fléau, se trouvent deux formes. Ce sont des choses faibles, pathétiques, de la couleur du vieux parchemin et de la cendre. Elles respirent à peine, leur faible mouvement superficiel étant une parodie pathétique des fleurs saines que tu as vues plus tôt. Ce sont des fougères poumons, et tu sais, avec une certitude qui te glace la moelle des os, qu'elles sont à toi. Tu tombes à genoux devant la parcelle, le terreau mou cédant comme de la chair pourrie. Tu peux sentir la décomposition de ton jardin en toi. La sensation de poussière dans ta gorge est la poussière qui s'écaille de ces choses pathétiques et mourantes. Le vide dans ta poitrine est l'espace vide sur cette terre maudite. Tu as été un jardinier négligent, tu ne savais même pas que tu avais un jardin à entretenir. Des larmes montent à tes yeux, mais elles n'apportent aucun soulagement. Tu tends une main tremblante, tes doigts planant juste au-dessus de l'une des fougères flétries. Tu veux la toucher, la ramener à la vie, mais tu sais que ton simple contact ne suffit pas. La loi du jardin est absolue. Pour cultiver, tu dois donner. Tes yeux frénétiques scrutent la terre, et là, à moitié enfouie sous un enchevêtrement de mauvaises herbes épineuses, se trouve la réponse. Une petite truelle en argent, identique à celle que le jardinier a utilisée.
Elle est ternie et froide, mais son bord conserve encore une faible lueur malfaisante. C'est ton outil, il t'attendait. Tu le ramasses. Le métal est froid contre ta paume, anormalement froid, un choc d'hiver dans ce lieu tiède comme le sang. Ta respiration n'est plus qu'une série de halètements pathétiques et inutiles maintenant. Un voile gris commence à apparaître au bord de ta vision. Le flétri, la statue de poussière et d'échec te traverse l'esprit. C'est ton destin, à moins que tu n'agisses, à moins que tu n'obéisses à la loi. Tu tournes la truelle dans ta main, présentant la pointe acérée. Tu regardes la peau douce et pâle de ton pouce. Il semble à des années-lumière, une chose appartenant à une autre personne, d'une autre vie. Mais la douleur dans ta poitrine, le vide suffocant, est ici. C'est maintenant. Tu fermes les yeux et tu enfonces la pointe de la truelle dans ta propre chair. La douleur n'est pas ce que tu attends. Elle n'est pas vive, mais profonde. Une vérité froide et perçante qui se propage le long de ton bras. Tu sens une étrange chaleur la suivre et tu ouvres les yeux pour voir une seule perle parfaite et cramoisie jaillir de la blessure. Elle est d'une clarté choquante sur ta peau pâle, la chose la plus vibrante dans ce coin mourant du jardin. C'est la couleur de la vie, ta vie. D'une main qui ne tremble plus, tu tiens ton pouce au-dessus de la terre sèche et craquelée, à la base de tes fougères poumons. La première goutte tombe. Elle ne fait pas de bruit, mais tu la sens atterrir comme un coup de tonnerre au centre de ton être. Tu la regardes s'infiltrer instantanément dans le sol assoiffé, puis une autre, et encore une autre. Tu arroses tes propres racines avec ta propre essence. Tu paies le prix de l'existence. L'effet est immédiat. Une légère teinte rosée commence à réapparaître dans le gris papier des fougères. Les bords cassants s'adoucissent. Le réseau de minuscules veines bronchiques s'assombrit, se remplissant de couleurs, de vie. Et tandis que tu observes, transi, l'une des fougères a un frémissement lent et doux. Et puis, elle se gonfle. Une expansion lente, profonde, complète. Au même instant, un souffle déchire ta propre poitrine, une inspiration profonde, frémissante et magnifique qui remplit chaque recoin du vide douloureux en toi. C'est un sentiment de retour, de restauration, si profond qu'il en est presque insupportable. Tu halètes encore et encore, buvant l'air qui est soudainement riche, doux et plein de vie. Le gris au bord de ta vision se dissout. Le froid creux dans ta poitrine est remplacé par une chaleur naissante. Tu baisses les yeux sur ton travail. Les fougères ne se flétrissent plus. Elles respirent, en rythme avec toi. Et puis tu l'entends. Le son qui t'a accueilli à ton arrivée. Cette pulsation profonde et souterraine. Mais c'est différent maintenant. Ce n'est plus un bourdonnement vague et ambiant. C'est un cœur clair et résonnant. Tu peux distinguer le battement régulier et puissant des betteraves-cœurs, le rythme lent et filtrant des haricots rénaux, la cadence douce et soupirante de chaque fleur poumon dans ce jardin sans fin. C'est la symphonie du vivant. Tu poses une main sur ta propre poitrine. Ton cœur, qui était un tambour frénétique et terrifié, a ralenti. Son battement est calme, régulier, puissant, et il s'est accordé en un temps parfait et résonnant avec le bourdonnement du sol. Tu n'es plus seulement dans le jardin, tu es du jardin. Ta pulsation fait maintenant partie du cœur. Tu as toujours été ici. Le léger ralentissement rythmique que tu as ressenti en arrivant n'était pas l'appel du jardin. C'était l'écho d'une parcelle vide en toi, un silence attendant un jardinier. Maintenant, tu es rentré chez toi et le travail ne fait que commencer.